salamatu ma fiha, semua segala-galanya dilaknat. Illa melainkan zikrullah, melainkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi zikrullah adalah perkara yang terlepas daripada kutukan dan laknat Allah taala. Dengan sebab itu perlulah kita memperbanyakkan zikrullah wa ma wala, dan sekalian yang membawa kita kepada taat kepada Allah taala. Sekalian usaha-usaha yang dilakukan untuk membawa kita taat kepada Allah, itu pun termasuklah zikrullah, ingat kepada Allah dan mendapat ganjaran dari Allah dan terlepas daripada kutukan dan laknat Allah. Jadi kalau sekiranya kita berusaha mencari nafkah yang halal untuk memberikan kita tenaga dan kekuatan untuk kita beribadat pada Allah, itu adalah zikrullah. Walaupun kita bekerja di tengah panas, walaupun kita hanya makan gaji, walaupun kita nampaknya di kalangan masyarakat ramai, tapi niat kita untuk menjadikan dia sebagai alat dan bekalan untuk kita beribadat pada Allah. Demikian juga kita memakai pakaian, menggunakan kenderaan, ada rumah, sekaliannya itu sebagai untuk menunaikan kewajipan kita, menutup aurat, menyempurnakan anak isteri kita dalam rumahnya tidak terbuka aurat, dan dengan demikian pula dapat kita beribadat. Maka ini juga terlepaslah daripada laknat dan kutukan Allah. Tetapi kalau niat itu bukannya sedemikian, umpamanya dia terikut-ikut dengan apa yang berlaku di kalangan masyarakat di keliling dia, dah ada cukup rumah, tengok orang sebelah dah tukar rumah kondo, dia pun nak tukar rumah kondo juga. Pasal malulah orang sebelah dah tukar, kita tak tukar lagi. Maka dia tukar ke rumah kondo, dia kena laknat. Dia dah ada dah motorkar, dah ada dah motor dia nak pergi ke masjid, tapi pasal kawan dia dah beli motorkar baru, malulah kita, orang dah beli motorkar baru, kita tak beli motorkar baru, dia pun tukarlah motorkar baru, dia pun kena laknatlah dengan motorkar tu sekali. Pasal tujuan dia bukan kerana untuk Allah. Jadi muslimin, muslimat rahimakumullah, awas dalam setiap gerak-geri kita dan tingkah laku kita yang kita lakukan dalam kehidupan dunia ini yang sekejap dan sementara, perlulah kita letakkan niat kerana Allah Subhanahu wa taala, kerana untuk menunaikan ketaatan kita kepada Allah, untuk mendekatkan diri kita kepada Allah taala. Inilah yang telah mengangkatkan darjat para rasul dan juga telah mengangkatkan darjat orang-orang beriman. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah telah mengangkatkan darjat orang-orang yang beriman antara kamu dan orang-orang yang diberikan ilmu. Jadi orang yang beriman diberikan darjat, orang-orang kafir tidak diberikan darjat. Kenapa? Kerana orang kafir dia buat untuk memenuhkan nafsunya, untuk memuaskan keinginannya. Jadi, tetapi orang beriman, dia melakukannya untuk mendapatkan keridhaan dan pahala daripada Allah Ta'ala. Tapi kalau orang beriman juga, sama juga macam si kafir, dia pun berkejar-kejaran juga macam si kafir untuk mendapatkan nama, nasanyongan dan kemegahan dunia, maka samalah dia seperti mana yang Allah Ta'ala firmankan, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Telah kami jadikan manusia sebaik-baik kejadian dan kemudian kami kembalikan mereka kepada yang rendah daripada sekalian yang rendah. Artinya manusia yang telah diciptakan mulia oleh Allah dikembalikan pada darjat yang lebih rendah. Sebut saja apakah makhluknya rendah, maka manusia itu lebih rendah pada makhluk itu. Kalau kita kata anjing makhluknya rendah, maka manusia itu lebih rendah daripada anjing. Kalau kita kata babi itu rendah, maka manusia itu lebih rendah pada babi. Bagi siapa? Bagi manusia yang lalai, ulaika humul ghafilun, yaitu orang yang lalai. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Jadi dunia ini dilaknat dan dikutuk
melainkan orang yang berzikir pada Allah dan yang beramal untuk mendapatkan ketaatan pada Allah. Wa aliman wa muta'alliman, dan orang alim dan orang yang belajar. Jadi 4 perkara saja terselamat daripada kutukan Allah, yaitu zikrullah, dan sekalian yang membawa kita pada zikrullah, dan orang yang alim dan orang yang belajar. Kenapa disebutkan orang yang alim? Ialah kerana dia menghamburkan ilmu untuk membimbing dan membawa manusia kepada agama Allah Ta'ala. Dan muta'alliman, dan orang yang belajar. Jadi 2 perkara ni, orang yang alim dan orang yang belajar. Kalau dia tak alim, dia belajar. Kalau dia tak belajar, dia tak alim, yang inilah dia, binasalah dia. Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan, kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an wala takun rabi'an fatahlik. Jadilah kamu orang alim, belajar. Kalau boleh jadi sampai alim, sungguh-sungguh. Kalau tak boleh jadi sampai orang alim pun, jadilah orang yang belajar. Ada kitab, duduk depan tok guru, dengar, baca, dhabit apa yang disyarahkan. Kalau tak jadi orang yang belajar, mustami'an, sekurang-kurang datang pasang telinga, dengar. Orang yang dengar. Wala takun rabi'an, jangan jadi orang yang keempat. Alim pun tidak, belajar pun tidak, dengar pun tidak. Apa dia? Duduk sembang kat kedai kopi, keluar macam-macam fatwa. Padahal apa pun tak ada. Inilah orang ni, fatahlik, maka binasalah dia, hancurlah dia. Jadi muslimin muslimat rahimakumullah, kalaulah sudah demikian, kita mengatakan bahawa Rasul sallallahu alaihi wasallam membawa kita pada rahmat, kerana dunia yang kita duduk ni adalah dunia mal'un, dunia yang dilaknat, dunia yang dikutuk. Melainkan orang-orang yang mendampingi Allah, yang menuntut ilmu, yang mengajar ilmu, yang berzikrullah. Maka di sinilah yang telah dikatakan oleh salah seorang ulama sufi yang masyhur, yaitu Sahal At-Tasatturi. Beliau mengatakan, an-nasu halka, manusia semuanya binasa. Semua manusia binasa. Yang kaya, yang miskin, yang presiden, yang rakyat, yang raja, yang hina, semua binasa. Illa, melainkan al-ulama, orang-orang yang berilmu. Jadi kalau sekiranya dunia ini tuan-tuan, dengan tipu daya yang ada pada hari ini, kalau kita tak ada ilmu, kita terperangkap sama. Sebab itulah kita perlu ilmu. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man arada ad-dunya fa'alaihi bil ilm, wa man arada al-akhirata fa'alaihi bil ilm, wa man aradahuma fa'alaihi bil ilm. Sesiapa yang hendakkan dunia, hendaklah dia ada ilmu. Sesiapa hendakkan akhirat, hendaklah dia ada ilmu. Dan sesiapa yang hendakkan, inginkan kedua-duanya, hendaklah dia ada ilmu. Seorang nak jadi doktor, mesti ada ilmu. Kalau dia pandai bersyarat tepi jalan, kita namakan dia doktor, tapi doktor tepi jalan. Setakat itu je lah. Tak boleh masuk hospital, sebab dia tak pas, tak ada ilmu, walaupun pandai bersyarat. Begitulah juga